Halo, kembali lagi bersama saya di Cahaya Nusantara Teknik. Oke, kali ini saya akan mereview sebuah produk dari Lomek lagi ya guys ya, yaitu sebuah tubeless tire repair seal ya guys ya, atau biasa disebut lem cacing untuk tambal ban tubeless ya guys ya, dari Lomek. Dan untuk isinya yaitu 30 piece ya guys ya. Untuk kualitasnya premium ya guys ya, premium quality. Oke, langsung kita buka aja ya guys ya. Untuk fungsinya sendiri yaitu untuk menambal ban tubeless ya guys ya. Oke, seperti ini 1 2 3 4 5, dan ini ada 6 ya guys ya. Dan untuk bahannya sendiri yaitu terbuat dari karet ya guys ya, mungkin agak lengket juga ya guys ya. Seperti ini. Dan untuk alatnya sendiri seperti ini ya guys ya. Kita ada satu set, isinya 6 piece. Ini kunci L nya dengan mereknya yaitu Tora, dan untuk tipenya yaitu TRK 02 tire repair toolkit ya guys ya. Dan di sini sudah ada instruksinya beserta gambarnya ya guys ya. Ada tahap-tahapnya sendiri, dan biasanya kalau ada sisa dari ininya ya guys ya, bisa kalian gunting saja. Untuk tahap ini terbuat dari besi ya guys ya, awet saat digunakan. Dan untuk harganya yaitu 77.500 ya guys ya, satu set. Oke, dan untuk ininya kita jual dengan harga 20.000 ya guys ya, 30 piece dari Lomek. Ini untuk bagian belakangnya ya guys ya. Buat kalian yang berminat, kalian bisa datang langsung di toko kami. Alamatnya di Jalan Raya Lontar nomor 137A Surabaya. Sekian video dari saya, dan tunggu saya di next video. Terima kasih sudah menonton dan sampai jumpa.